Sayyidah Aisyah itu istri Nabi. Ditulis oleh Muhammad Elha. Tak tahu kenapa aku terlanjur cinta dengan lagu itu. Entah karena liriknya yang kontroversi atau Siti Aisyahnya yang memang pantas lekat di hati. Ada sebuah kenyataan bahwa setiap bait per baitnya telah menghipnotis banyak orang. Tak memandang suku, ras, tua, muda, hingga agama. Semuanya terlena dengan satu tema, Aisyah. Siti Aisyah, sungguh romantisnya cintamu dengan Nabi. Dengan baginda, kau pernah main lari-lari. Kau istri tercinta, kau buat semesta bergembira. Sesaat setelah lockdown beberapa bulan, kau adalah teman terindah yang mengobati rasa lelah, menghibur hati yang sedang letih. Sayyidah Aisyah, kau terlalu indah untuk aku puisikan, hingga terdiam di beberapa kata karena tak kuasa aku kenang. Terlalu indah, terlalu manis, terlalu istimewa. Kau, putri Abu Bakar, istri Rasulullah, Sayyidah Aisyah, I love you.